Sa bini tu ena noda vuravura nikua na veimataqali koronivuli kei na kedra dui ivakatagedegede me sotavi kina na veimataqali cakacaka kece ga. Sa vuqa vaka tale ga kina na koroi se na icovi e soli vata kaya me ivakadinadina ni kila ka e vulici mai ena kena koronivuli. Era tiko tale ga eso ena keda maliwa, sega beka ni tokara na kena kote balavu se na isala vakatateba. Ia era vakoroi ena qoli, na siwa, na cocoka kei na vakilivati, na talitali kei na cakacaka ni liga. Se koroi ga ni selekava na sumaria, na ikutari kei na kurikuria, na isivi kei na mataiva. O ira oqo e nodra tale ga e dua na mataqali vuku kila ka, ka dodonu me ra kauwaitaki. Ni da tiko mai na koro, me da qai rogoca ka misika toka vakamalua na veika era cauraka ena bati ni tanoa. Me da qai ciqoma na ivakamacala e yaga kei na veitalanoa e tomi mai bati ni gaunisala se ucu mai duru. Sa daba. Ia ni vakayagataki na kila ka ena inaki yaga, sa na kune kina na marautaki ni vatukana. Ke vakayagataki ena inaki ca, ia sa ka ni rarawa ka vakamadua. Eda raica votu tiko edaidai na revurevu ni veika vivinaka eda rawata me da toso kina ki liu. Ia oqori na vuli kei na kila ka. Eda nuitaki ira na wekada vuli vinaka ena vuqa na gauna, o ira oqo era vakoroi. Me ra bau vukei keda toka ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ia eda qai kila e muri ni da rairai vakanuinui beka ena bilo cicila. Na turaga vuku duadua e se bau yabeta na noda vuravura, e kaya ni sa yaga na vuku ena lewa. O yau vakataroga tiko mai ena dua na gauna balavu, au sa vakamakubuni edaidai. Se na vanua kei na matanitu cava e vuravura e tiko kina na koronivuli ni yalomatua. Na veimataqali koronivuli kece era sa tu oqo me sotava ka tagava vakavinaka na noda gagadre. Ia e rawa mai vei na koroi ni yalomatua? O yau vakanuinui tiko vei kemuni, e rawa ni o ni qai vukei au kina ena isau ni taro oya. Au nanuma ni ko ira na veikoronivuli ni lotu era a tauyavu e Viti ena yabaki drau sa oti, era a vakaduri sara ga me baleta na inaki oqori, me umani vata kina na vuli kila ka kei na vuli yalomatua, me sala vata na vulici ni bula vakayalo kei na lesoni tale eso e vakarautaki ena tabana ni vuli ni matanitu, me rau veiraurau tiko na vakayalo kei na vakayago, me rawa ni vakarautaki kina vakavinaka e dua na cauravou se gone yalewa ni bera ni curuma yani na vuravura levu ena bula kina. Au a wilika na nona ivola e dua na parofesa iTaukei me baleta na iulutaga oqo. Kena iulutaga oqo, na vuku ni vanua, se wisdom of the land. Kei na nona sasaga me rawata na vuli torocake. O Tupeni Lebaivalu Baba e dua vei ira na vica na iTaukei kilai ena buturara ni vuli. Ia e a tekivu na nona sasaga me rawata na yalomatua ena koronivuli ni lotu Wesele mai Niusawa, ena yanuyanu o Taveuni ena 1960 vakacaca. E a kauti Tupeni Baba ki Niusawa o tamana. E sa gauna balavu sara. Rau a vodo mai ena dua na drua. Rau vakarewa mai na nodrau koro o Wainiika ena tikina o Tawake, volekata na ucu ni potu ena balawa viriki mai Udupoidi. Rau yaco ki Taveuni, sa laki sobu yani o Tupeni me vuli curu e bure. E sega ni rawarawa na curu e bure me da vulica kina na bula ni yalomatua. Dui savata na nona isulu ka yania. Vulica na bula vakaivakarau, kana vakaca kei na cakacaka kaukauwa, na were, cuki kei na teitei ena todra ni siga kei na tauniuca. Na taubale ki lotu ena William Cross Memorial Church mai Somosomo, qo ena veisiga tabu, ka taubale lesu tale ki Niusawa. Na nodra dui qaravi ira ga, era se bera beka ni yacova na kalasi ono, era se gone lalai sara, au kila vakavinaka. Na mataqali vuli dredre vaka oya ni a curu tale ga ena curu e bure mai Ratu Kadavulevu e Delainakaikai ena 1961, niu se bera ni yacova na kalasi walu. Na mataqali vuli bula vakaivakarau vaqo ena daumaka me da vulica vakatotolo sara kina na vakarorogo. E sega kina na vakau noda se na yalo kaukauwa. Era vuli veicurumaki mai Niusawa na goneyalewa kei na cauravou dui kaikai, dui vakabauta. Era qai lai sotasota ga yani ena koronivuli. Sa tiko ga na ka e vulici mai koronivuli. Era vulica tale ga na qito. E tolu na koronivuli eratou dau sotasota ena qito ena gauna oya. O Bucalevu Provincial School, ka yacana tiko e liu na Provincial School Northern, kei na Wairiki Catholic School, se o Holy Cross College edaidai. Kaya o Tupeni ni ra tiko ena bure vakaviti mai Niusawa, veiliutaki tiko i koronivuli e dua na italatala vavalagi, ka veivuke tiko o radini talatala kei ira na qasenivuli ni Idia kei na iTaukei. Era dau cakacaka vakamataka na gonevuli mai na Moniti me yacova na mataka ni Vakarauwai. Era vuli ena veisiga eso mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka. Ena 1993, ni sa oti e 30 na yabaki, sa qai lesu tale ki Niusawa o Tupeni Baba. Sa raica na veisau vakaitamera sa yaco ki na ivakatagedegede ni vuli sa yacova na fomu ono. Sa veisau sara na irairai ni koronivuli ni sa tu kina nikua na veivale vivinaka. A sosomitaka na veivale vakaviti ka ra tu kina e liu. E a veiraiyaki voli o Tupeni ka qoroya na veisau ni tuvaki ni koronivuli. Ia e nuitaka ni na sega ni veisau na ivakavuvuli ka na dei toka me ra curuma tale ga na gonevuli mai Niusawa nikua na vuli yalomatua, ka vakadeitaka tiko na nodra bula vakayalo mai na gauna dredre ni tauyavu oya ena 30 na yabaki sa oti. Era dau vaqoroqoroi na gonevuli curu e bure. O ira era tiko mai Niusawa, mai Bucalevu, Ratu Kadavulevu, o Muainase, Adi Cakobau, kei na vuli ni turaga e Matavatucou. E dina ga ni sa tatara tiko mai vakamalua nikua na ivakavuvuli vulagi eso ni gauna oqo. Sa curu sese na dodonu kei na galala ni tamata yadua. E matanitu sa oti, e a tovolea me bokoca na vulici ni bula vakayalo ena veikoronivuli torocake, me sa vakaliuci ga na vuli kila ka ni rawa koroi kei na cakacaka. Eda sa raica tiko nikua na kena revurevu. Na gonevuli nikua era sa ceruma ka volitaka na wai gaga. Era vukica na ikelekele ni basi e Suva ena dua na gauna me nodra buturara ni veibuturaki ni suka na vuli ena veiyakavi. Sa duatani mai na nodra itovo. Era sa kila e vuqa na ka e dina. Ia sa sega na veidokai. Sa cagi o Lakeba dui takena. Era kaya mai Lau, ni da sa vuli ga, eda ta sukulu. Na cava na kena ibalebale oya? Eda sa vodoka na waqa ni kila ka, ia sa sokovokotatiki na noda waqa. Baleta ni sa vodo vata tale ga kei na yalowai. E rawa beka niu vakacuruma tale mada yani e dua na kena ivakalaqau? O qase levu vakacegu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, o Reverend Tomasi Kanailagi, e yacova wale sara ga na kalasi va mai koronivuli. E muri, e a sa qai sasagataka me rawata na nona koroi ni Masters ena Yale University mai Mereke, ka lesi sara me liutaka na matalotu vaKarisito levu duadua e Viti kei Rotuma. E a vakaleleci koya voli ga na nona takia ni vakabauta kei na yalomatua. E a kaya mai Niusawa o Tupeni Baba ni yalomatua e sega ni vulici mai koronivuli. Me vaka na lesoni eda kila ni vakayagataki raraba ena noda vanua. E vakadreti eke na yalomatua e kadre ena dela ni bula dredre ni sotavi ena veisiga ena yalomatua ena mataqali veivakacokotaki ni bula raraba kei na noda sasaga na lewe ni vanua yadudua. Me kakua wale ga ni qaravi na vuli ni kila ka. E bibi meda rawata tale ga na vuku kei na yalomatua. Na bula tale ga mai na koro, kevaka e vakadewataki na kila ka e tu vei ira na matua, e rawa ni kune kina na iyau dredre oqo na yalomatua. Na ibole ni koronivuli mai Niusawa era sega ni dau guilecava na gone era tuberi mai kina. E vaka koto oqo na kena vosa vakaperitania: Nothing without work. Kena vakadewa rawarawa, e sega ni rawa ke sega na cakacaka. Era lewe vuqa era sa qai kila na dina ni bole oya ni ra sa biuta mai na koronivuli. Era sa mai yaga tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura ena nodra rawa ka kei na nodra vuli yalomatua mai Niusawa. E sega wale ga ni vukea na bula taucoko. Ni sa yaco mai Davuilevu o Tupeni Baba, sa qai mai vulica tale kina na bula e taucoko. Na itovo ni veimaliwai, na noda cau ki na bula raraba. E sega ni kauwai e baleti dui ira ga na lewe ni vanua me ra dui takena. E tu na ogaoga ni vanua kei na lotu. Na itovo ni rai oqori e rawata ga e dua ni sa yacova na yalomatua. Na nona lesuvi Niusawa tale o Tupeni Baba, e kaya ni vaka e lesu tale ki na nona vale. Sa oti mai e dua na ilakolako yawa ka balavu. Sa mai talanoataka tale ki Niusawa na nona vakasaqaqara me kila ka rawata na yalomatua. Na icavacava ni nona ilakolako e vakabauta ni sa rawata ena vosota kei na gugumatua, ka sa vakalesuya tale tiko oqo ki Niusawa na kena italanoa me ra kila na iyau levu dredre oqo, na yalomatua. Eda na qai sota tale ena toso ni gauna ka tarava. Ni sa moce.